Шукардиве чавален, авдие сием ко тритоари, тари тебе сиклана. Навинавама дека авдие да ракава тумен, ко шужо расположение. Товена ли тумарева ста? Джанава дека товена. Амен цари авдие да амари сикавни и сарита Яшарова, матем сраптева крав. Авая тари комуна шуторизари, сиклана, прайля раместа и хами. Авдусно ари ковола менге баши сикавние, Керипне. Тедика сои керипна. тедика. Ко со керела. Лафија со вакирина ниса випу. Ти действо, јапале ниса во хали. Шалите вакирија менге санела, ера ти шунгјум, кај кингетуке компјутери, одолесе че вјум и санела и си компјутери. Со кереја бе тука дава компјутери санела вакирја менге. Месикавние ко компјутери дикаваман месикавнаја, и сијамен часија Zoom, хем и сијамен настава. Значи, кереја бути. Керава бути. Керава бути. Со керена очаве, А кала чаве сикавние медикавам кај оамети келела фудбал. Оремзија прастала. И назмија акава мислинава дека ингарала нешто количка, пиравала количка, о Јусуфи возинела точако. или традела точако, Или традела бицикло. Точако ја бицикло. Ко со керела, ечаве келена фудбал. Джанела пека ечаве мангена бут фудбал. А о шошој тикно, дикен со и шошој прастала. Ми дај керела хабе, само хабе керела ми дај. Ням, ням, ням. Керела, ама бути важно сар керела о хабе. И чирикли ги јавела. Котар акала лафјорја. Олафија, келена прастала, керела ги јавела, вакерена ко со керела. Хари сикавние. Са во хали и си, аме неко борслике. И ричини совела. Шајли амен те дика осуно? Но. Ама керела варесо. Керела. Е манушаджи керена јек пали. Јек ко доктори. Ем канаджу керена у мануша. Ниса во дром настарела лентан. Керена нешто. Аджи керена. Оджу кел пашлјола. А јалма гиндинела. Туѓа не али со гиндинела јалма? На. Шајли те дика амени огиндо? Огинди па шајли те дика? Нашти сика. Ама пали керела не варесо. А гари? О ернати ровела чавален. Маров. Нарувава сика. И лулди бајрола. Дикена, наштијамен те дика оста 100% сар бајровела и лулуди. Каламенге семе, кадживале ки пуф, каджива пани, ки лулуди, хем хари, палатрин, штар, курке, кадика, кај лулуди барили. О процесо сар бајрола и лулуди нашти дикаеле. И мима ти нанела, стресинела шилестар. А ме наштите осетина адава, саре и ми маке шудро, само ој шајте кај овел пестарила ки Бодла ке шудро. И балвал подела, шајлите дека амени балвал, на, ама шајте осетина која ма речам ја шудро. А вела менге шудро, шајте осетина адава, ама наштите дикали. Дали се вакераја са во хали. Варисосо и процесо, джала, варика на мен наштите дикале, ама шајте осетинале. Сиклјоваја, ко секој е чип, граматика. Граматика.
ки граматика и се граматичко категорија. А кава на не паре. Екетанутне, лафенгере специфике, а карена пес граматика не или граматичко категорија. Граматика не категорија типо ко керипнале. Која кава моменти Керила певаресо. О активитето джала, тавдела, вакераја кај сијамен керипнале бија горде, тај а горде. Ео керипнале шајте керемпе ко моменти, тај товен керде. Санела? Отони храмонела, акана храмонела. Сарка овело а гордо керипнало? Отони храмонја. Ајде а вер мисал. Мо папо драбарела лил. Мо папо драбарја олил. И мама керела торта. И мама ќерја и торта. Ме викава филми. Медиклум о филм. Прастава пава и топка. Ме прастанделум пали топка. Акала дуј категорија си. Бија горде, тај а горде. Граматика палека вакера суја дава нумеро, тај мој. Ајде ти вика суси нумеро. И сијамен јек джукло. А дава ки романичип вакираја кај јекипе. А кате и сијамен трин шуже тикне джукела. Вакираја кај кераја лафи баши бутипе. Мој. Ме прастава, ту прастаја, вој прастала. Ки трито форма и сијамен джувликано, тај муршикано јери. А су киндинеату. Ко бутипе сарко овел, ои керипнали прастава. Ајде ко Амен прастај. Тумен прастана, ола или он прастана. Браво! Категорија вакти. Накло, акутно, тајавутно. Ме пијава соко. Санела сарко овел, ме пијава соко и која канутно вакти акана. Сарка овел Кирила фјори, конакло, тај која вутно вакти. Шајтовел ме пилум соко. Тај одујто шајтовел ме капијав соко. А јар санела джаја подор. Еја кана санела, сикињам. Бутидер буќа. Бут. Баше керипнале. Вакер манге. Саве лафија нај керипнале. Акатар. Кер, Аха. каш, школа, лудуди. Драго Чавален, нормално кај акала лафија на не керипнале. Акала лафија и ана вјора. Джико дикибе. Амен завршињам амаро трито ари. Джаја оштарто, джи тогаш товен шукар тумареваста, ингарен маске комуја тај бешен кере. Джи одикибе.